ternyata bapak itu paru-paru sama jantungnya kena, jadi penyumbatan ke arah jantung. Jadi bapak itu batuk, kemudian susah bernafas, kemudian dadanya sakit sekali karena batuk terus. Jadi perutnya itu kayak istilahnya kayak jadi sakit. Karena perutnya sakit, dia kayak mendorong tekan ke atas seperti itu. Jadi saya belikan tabung oksigen. Jadi kalau ada apa-apa, bapak itu pakai oksigen, dan jatuhnya malah bapak itu pakai oksigen terus, dan dia kok semakin hari malah semakin memburuk karena bapak itu juga tidak mau minum obatnya karena obatnya terlalu keras, perutnya, lambungnya nggak kuat. Setelah saya blow selama 1 minggu, ternyata batuk bapak itu beneran reda. Bapak sudah bisa bernafas dengan lega dan oksigennya itu bisa lepas. Dalam kondisi perawatan itu sebenarnya bapak saya itu tidak bisa duduk, dia hanya tidur terus. Sedangkan bapak itu dari dulu kalau ibadah dia harus ke masjid. Jadi dia tuh sedih banget karena tidak bisa ke masjid. Jadi setelah 1 minggu saya blow, dia dari awalnya sholatnya tidur, 1 minggu kemudian bapak saya cek lagi, dia udah sholatnya duduk, dia bisa duduk. Dari situ akhirnya 11 November saya memutuskan untuk beli Biolet, sama itu dapat free klasik. Dari situ saya, karena bapak sudah bisa duduk, tidak tidur terus, akhirnya bapak saya pesan karena saya tidak bisa setiap hari datang ke Bantul, wajib tempel kaki di Biolet. Jadi bapak itu tempel terus setiap hari. Dari pagi itu sudah saya pesan kalau habis mandi, kemudian nanti siang setelah habis sholat duhur, kemudian malam setelah sholat isya jam 7. Bapak 3 kali tempel terus. Saya nggak nyangka setelah 2 minggu bapak bisa berdiri dan dia bisa jalan. Jadi diawali dari dia yang nggak bisa ngapa-ngapain, dia pakai oksigen, dia tidur terus, dia bisa sholat berdiri. Saya juga kaget. Kemudian tiba-tiba setelah saya seminggu kemudian saya pulang ke rumah dan ketemu di jalan bapak itu naik sepeda pulang dari masjid. Itu yang membuat saya kayak ini alat luar biasa sekali. Jadi saya sangat happy sekali. Saya bersyukur sekali, beneran saya bersyukur sekali saya kenal alat ini dari Jacob, saudara saya, dan saya tinggal bersama dia. Jadi ini membuat kayak sampai sekarang itu bapak masih terus untuk tempel kaki. Jadi dia juga ketika di masjid pertama kali ditanya sama teman-temannya, karena bapak itu sempat bukan apa-apa saya sampai mau nangis karena bapak saat sakit itu langsung minta diyasinkan. Jadi keluarga udah iyain dan kita yasinkan, bapak udah tidak bisa apa-apa. Jadi teman-teman di masjidnya itu semua takjub dan kaget, loh Pak Min kok bisa ke masjid lagi kayak gitu. Jadi bapakku dengan senang dia berbagi, saya dibelikan alat sama anak saya namanya ini. Jadi saya senang banget dengan alat ini. Terima kasih Aitera, ini sudah setidaknya saya sekarang sudah lega banget bapak udah sehat.